Ndi Mtedza Times Sport kuchokera kuno ku TTV. Lero muli ndine mkonzi komanso muulutsi, coach player Peter Forte, alolalole akanakane kumatiwa Times Group. Mpulogalamu ya Mtedza lero tili ku Blantyre, ndipo apa ndi paziyoni cha kuchirobwe uku, kunyumba kwa Peter Banda, katswiri wakale wa timu ya Nyasa Big Bullets amene akusewera mpira wake ku Tanzania, mdziko lija la Tanzania ndi Simba FC. Peter ali kuno kumudzi patakali pano kamba ka kuvulala, ndi amayenera kuti akhale kaye bwino asanabwerere. Ndinaona kuti ndi nthawi yoti tikhoza kucheza naye ziwiri zitatu zoti tikhoza kumva za masewero a mpira wa miyendo komanso moyo wake. Takhalani pomwepo. Tikuyamba programu iyi mwa kumulandira Peter Banda. Sinanga sitikulandirena chimwene? Yeah. Bobo. Bobo. Kunene patu baba. Wezi. Mubwera nthanana chani, jimu kudya chani? Sina njala, ngokhala. Injali ungokhala, eh? Ngokhala basi, nangalistani. Chabwino. Alright Peter, ndimafuna ndidziwe poyamba kuti kodi kuti uyambe mpira unayamba motani? Ine mpira nayambira Griffin, I think si 20 jan 2010. Time nayamba mpira. Namba umene ndi Griffin under 14. Kenako nazapita Sure Stream, kenako kubwereranso Griffin. After Griffin kumene napita Bullets. Utayamba mpira ndi Griffin under 14, kumakwera kupita ku Sure Stream, kubwereranso ku Griffin, kenako kuchoka ku Griffin nkumapita ku Bullets, udadziwa kuti ukhoza kudzafika level imene wafika udakali pano? Aya. Kapena unkangoyesa? Ndinkongoyesa, so ndinganoti nadziwa nkhamuzi aliyese ukakhala mwana omwe ungofuna basi kuyesa kuti mwina kafikira mapuleya ena ake. Ndipo ngaso ineyonso ndili mwana ninkafuna kufikabe kwa mapuleya ena ake, then nikongoyesa. Mwina tisanapite patali kwambiri, ndani amene wakhala kupanga motivate kuti mpaka nakhoza kumatakasika kupana kuti ndifuna ndidzasewere mpira basi? Kwambiri nthawi amene anapanga motivate anali malembo ambwanga, chifukwa anandiyankhula inde kuti panga sunga zamene mpira iwo zonkhala bolera nde. Anena kuti chani? Sunga zamene mpira zonkhala bobole. Ndi ndinazaona kuti iwo kundiuza zimenezo zafuna tipange motivate kuti mwina zafikeso pa iwo. Chabwino. Kodi bambo ako amene amatisiya kuti uli zaka zingati? Ansiya 2013, I think, eh? Zaka 13. Uli wamkulu ndithu. Ndilibe wamkulu be. Ukumazindikira pang'ono. Kuzindikira. At the age of 13 ukudziwa. Chabwino, bambo ako naonerapo pa ground? Naonerabe koma ndili kamwana kwambiri, sionera. Sungapange liko bwinobwino? Ayi, sindingapange. Chabwino. Ndikamaona tachi yako, zimene umachita ndi zimene amachita bambo ako, ndinu anthu awiri osiyana kwambiri. Iwe uli ndi pace, bambo ako analibe pace. Uli ndi njomba zofanana ndi zimene amapanga bambo ako, komano pace mumasiyana, komanso umamenyera miyendo yonse iwiri. Bambo ako ankamenyera kwambiri mwendo umodzi, anali bwino kwambiri ndi mutu, iwe siwabwino kwambiri ndi mutu, mmasiyana zimenezi. Unanena kuti anakupanga motivate iwo, ndi chani chimene kuona kuti mwina unatengako kwa iwowo? Kwambiri ndinganena kuti so timasiyana kwambiri. Mwina play imene ankamenya ndi imene ndimenya panopa, anthu amangoona kuti mwina timasiyana kwambiri fine ndi pace and ine kwambiri sindiuza mutu. Komano so ndingati nasiyana kwambiri kuti mwina kapena nasiyana kuti kwambiri, ayi, mwina ndi pace yo ndi mwina kuheda, 'cause ineyo sindimaliza kwambiri mutu, komano pace ndoti ndimaposa. Kuheda kumaniposa, komano skill I think nthawi ndoti chimodzimodzi. Okay, nthawi imene umachoka ku timu yako imene umasewera Griffin, nkuti Bullets ndi Silver onse akukanganirana ndiwe, ndipo zinamveka kuti wagwirizana ma terms ndi Silver, kenako Bullets iso zimaoneka kuti Silver they were offering more than Bullets. Nthawi imeneyo deal ya ku Silver idalephereka bwanji? Ono deal ya ku Silver, kunepo chilungamo, ine kuti deal di inatheka. Ndinkeneka kudani kupita. Ndi siku imene I think ndinasayina contract ndi Bullets, mabwana a Silver anali kunoko Blantyre. And ndinasemphana nawo pang'ono. Iwo adabwera, anabwera kunyumba kunoko, anapeza malemu agogo anga, anapanga convince makolo anga kuti ndipite kuchani, Silver. And zimene zoti ndinkayeneka kupita by any means, ndinkanyamuka mapita ku Lilongwe and ndinasemphana pang'ono penipeni, chifukwa Silver contract yawo ndinayo, ndito ndinayo chipindalo. And basi, mabwana aona kumana nawo, napanga deal muno bwino. Ndinkayeneka kutani, kunyamuka fana choka Lilongwe bwera kuno, ndinkayeneka kuti ndizitani, ndizipita. Mwanu anandipanga convince kwambiri kuti ndisale ku Bullets nthawi imene ndikuocha Pasuwa, chifukwa ndikuocha amene kwa ineyo ndikuocha amene sindingamuyiwale moyo mwanga. Pasuwa? So Pasuwa ndi amene analepheretsa deal ya ku Silver? Ndamene ndipanga convince kwambiri. Ndimamva kuti deal ya Silver inali yabwino, inali yoti ukhoza kumapitiriza sukulu, salary inali yapamwamba kulekana ndi salary imene amapanga offer a Bullets. Ufuna kutiuza kuti Pasuwa ndi amene analepheretsa zabwino zonsezi? Ya, sala anayipheresa zabwino, komano ndikuocha amene anandiuza ineyo kuti panga mmene ulili iweyo panopa, usathamangire chani, usathamangire ndalama. Ndalama. And uni nthawi yambiri yoti ungatani. Mabanka anayikapodi ndalama? Silver inayika ndalama. Uni nthawi yambiri yoti ungamenye chani? Mpira. Ungamenye mpira. And ineyo ndikupanga, nditha kukuwuza kuti ngati ine ndikukhabe ndikukocha timu, nditha kupitisa timu yachani, yabwino, ndi kuti upita timu yabwino. And nazaona ndikhala basi, nazaganiza kuti ah, I think nsapange decision chifukwa mwina pali ndalama, mwana ndipange decision kuona chani, zasogolanga, chifukwa mukuziwa kumalawi kuno aliyense amafuna kumenya mpira kunja. Palibe player amene amafuna kumenya mpira kumalawi konkuno. And nditazakhala pasi, nditalingalira, nazaona kuti ah, I think chinthu chabwino ndi chani, ndisaine ndi Bullets. Chamulungu ngati ndipasa ndalama yochepa, it's better ndisaine, komano season ikamatha ndipezeka amene ndapita timu yabwino. And zinapezekano ndi mwayi kuti nangosaina contract, I think, ndi Bullets, nangomenya ma games 6, ndikunyamuka kupita ku Moldova. Komano Silver inayika ndalama, and deal Silver inayo yotheka, ndinkanika kupita kunapa chilungamo, ndinkanika. Deal ya ku Moldova anayipeza ndani? Deal ku Moldova ndisindikudziwa kuti inapezeka bwanji, chifukwa mtongosaina kumene contract ndi Bullets, after three games anandiyitana ku office, anandiuza pa deal yoti ndikuyeneka chani, pali timu ya ku Moldova yandifuna imene Charles Pedro Agana akumenya, and deal yena yoti ndipite ma trials. Andiuza kuti ma trials ukutani, upite ku Moldova. And inayi chinthu choti nnaziwa kuti ah, it's better ndipite ene ndisazikayikire, ndikuziwa kuti level imene ndili chilichonse nchotheka ine. Wafika ku Moldova, moyo unali wotani? Ma trials anayenda bwanji kuti uyambe? Ntafika Moldova anandilandira bwino kwambiri, and kwambiri sinangaona chalo chinthu choti chinali cha simple kwa ine kuti mwina ndipanga bobo. And ntafika pamene kuja anandilandira bobo ma guys aja, and ndinatrain, I think, 2 days. After ntongotraina 2 days, pamene kocha anabwera kuzandifunsa kuti panga mmene zikukhalira mtima yako itha kulola kuti tikutenge kaye pa loan kunoko zimenya chifukwa cha ndalama panopa, chifukwa nthawi imene cha COVID anayatayika moto. Ndi anandiuza chifukwa cha ndalama panopa timu ilibe chani, ndalama zoti ingatani? Kagule. Ingagule panopa. Ndi chimene tachite, tikutenge kaye pa loan, uzimenya loan ya 6 months. Tikakhala loan itatani, wamaliza, pali option yoti tautani, tauguliratu. Ndi ndinaona kuti ah, ndi chinthu chabwinobwino kuti better nditani, ndisale kumeneko. And after 2 days pamene nazoti I think team ija interested with nani. Ndikugula. Ndiye loan inatheka ndi Bullets? Eh, loan. Anapatsa kangachepe ka loan ya Bullets? Apo nde sindingaziwe. Chabwino, wayamba mu timu ya ku Moldova ija, Sheriff, ikuoneka kuti ndi timu imene ndikayifufuza bwinobwino muli osewera ku West Africa, aku Brazil, aku maiko aku South America, ambiri ali kumene kuja. Mpikisano kangati ndi waukulu. Unkalowa bwanji kuti uzitheke kuti mpana ulowe, mwana kuti unalibe experience ya ku Europe? Kwambiri ino kocha nongondikhulupirira, chifukwa sindinkaopa nthawi imene chilichonse. Kwaine nkangopanga zoti ndionese kuti mwina kapena dziko lidziwe kuti kulipira pano, so tikamena ndinkaopa chilichonse ayi. And kwambiri anatipanganso motivate ma players amene unapeza konko. Amene napeza ambiri oti mwina ali ndi experience. Ngati pali player, ntotchula player mmodzi panopa, I think aumenya, sinduzati aumenya, koma amenya ku Sheriff uchi, Traore wa ku Mali. Eh, wa ku Mali. Yeah, even nation team amatenga, ndi amene andiuza kuti ah, pango saziyang'anire pasi. And kwa ineyo iweyo ndikuziwa kuti kunoko kuti ukhale Europe ngati kunoko uthomenya timu yabwino kwambiri kuposa timu ngati iyi. Ndi amene andipanga motivate. Iye amakupanga motivate chani? Anaona chani mwa iweyo? Sindikuziwa kuti anaona chani. Chifukwa nthaonera kuti iyeyo anandipeza ine ntongosaina, I think iye anasaina kani mawa lake contract. Nakhala mafikira limodzi. Nakhala ngati limodzi, ntongofika limodzi, tongothina mwina 2 weeks pamene ankandiuza zimenezozo. Ndo inenso ndinati so munthu wodabwa kuti iye akundiuza bwanji, and even azungu ankanduzanso zinthu ngati kuti zomwezo, ma assistant coach ankanduzanso zinthu ngati zomwezo kuti ifeyo kwa iweyo tikuona tsogolo kuti ligi iyi sungatani, sungakhalise, utha kumenya maligi aku Europe ena ngati mwina kapena ku Russia, ligi yabwino. Then no zinandipasana ziwindi kuti mwina ndizongotani, ndizongopusha. Kodi iwe mpira unaphunzira kuti? Ine sindinganene kuti mpira ndinophunzira kuti. Luso lakolo umaonera china chake, umaonera maligi ena, zimakhala bwanji? Apo ndoti sindinganene kuti kapena ndimaonera maligi ena, inde maligi ena ndimaonera. Ndimaonera maligi ena. Komano woluso, I think ndoti basi Mulungu anongotani, anongondipasa kuti mwina kumene nchochokera kwa makolo nokha, mukuziwa kuti aliyense kwathu kuno kwa mpira. I think luso mwina anongochokera kuti kwa makolo. Chabwino, tifotokozere moyo wa ku Sheriff. Wayamba kumasewera zinkakhala bwanji? Champions League tikuona pena mulibe, kapena dzina uli pa benchi chabe, kapena ayi? Tatifotokozera, mpira unkayenda bwanji ku Sheriff? Moyo ku Sheriff unali bobo nomakhalira, komano sizoti ndinongofikira kungoyamba kutani, kumenya. Kumenya singatheke. Nokamuzi wa mpira, timu ikakhale yasaina player, nthawi nayi umakhalabe umavutikabe. Sizoti ungongofika kuti kapena ungofika kuti pamwamba. Ayi. Umafikabe umatani, umavutika, and nakhalabe kuti Sheriff mwina atemu zawo nagwirizana nawo bobo, sibwezi pano pano mwina kapena timu ija mwina ndikukhala pa bench. Panopa bwezi ndoti timu ija ndoti idalira chifukwa namba kumenya contract yange ipita chani, ikupita mapeto. Amene ndimene nakhala kuti Uli settled. Ndi settled. Kumachinyaso zigoli. Unanya zigoli zingati, Sheriff? Sheriff, I think ndachenya zigoli 5, komano unokhamuza ma games so nini mamenya menya. Oye, sumamenya menya. 20 minutes, 15 minutes, komano ma games amene Ukabwera. ma games amene namba ineyo ndi amene makhala ndikutani, ndikuchinya. Chabwino, kuti ubwere ku Simba zidachitika nchani? Deal ya ku Simba tu inali ya issue yake na ya contract. After 6 months inamaliza, ndimakumbuka panali tinkamenya game ya Champions League, ma qualification, tinkamenya timu yake ya ku Albania. After namenya game imeneyo nayamba, koma ndinavulala, I think and 60 65 minutes, 68 minutes ndinavulukiratu. After tamenya game amene ndikuchoka kuvulala kucha, nayo zoti contract yange nkuoneka kutha pa 31 March. Time I think ine ndasala kuti ndasala mwina ndi 8 days kuti contract yange iti. And ma guys ache nthawi imene nkapanga mgwirizano ndi pana mzungu ina waku Moldova konko, ndamene angakhala ngati nakundiyimirira kuti pachilichonse chakutimu. Chakutimu. And ndazamfunsa kuti, ah, situation ya ine contract izikhala bwanji, chifukwa contract yanga ndasala ndi chani, ndasala ndi 8 days, komanso mungandiuze kuti pa 8 days ipo mufuna mundiuze game, imene sizingatani, singatheke. Nanga ndapeza ndavulala, contract yanga yatha, zakhala bwanji? And andiuza kuti chilichonse chiyani chimwe chimake, and tikuyambira mtimu yako. And nafunsa mabwana a Bullets kuti, ah, mene zikhalira ma guys asakundiuza chilichonse chokhuza contract yanga, and iniyo akuza ndi chilichonse. And anandiuza kuti, ah, ife tikuyambira nawo zoti afuna kutani, akugule. Nauza kuti, ah, okay, chilichonse madakuza ni muntani, mundiuza, komano ineyo simukuyeneka kutenga ndalama ine ma guys wa contract yanga ndisanaitani, ndisanayione, and ndisanagwirizane nayo. Then mukakhali ine ndagwirizana nawo contract. Mutsegule nozanu zokambirana, ma personal terms ako atathe. Mukambirana nawo. Ndanandiuza kuti, ah, okay, takumva. Nauza kuti, ah, okay, bobo. Then ma days nkumatani, nkumapita, ine zapezeka zoti umenya game ya Champions League pa khomo. So umene I think inali pa 29 March, contract yanga ikuitha pa 31 March. Anandika mutimu ma guys acha, ende ndinkathina timu yoyamba. Obvious game ndinkanika kutani, Kumenya. Kumenya ndinkanika kuyamba, ende anandika mutimu. Ndinapezeka pa 30, training ya pa 30, ndinawuza ma guys acha kuti game ili mawa, kumene contract yanga pa table pachani? Palibe. Palibe, and ine simunganene ndimenye game contract yanga itani, idatha, sizingatani, singatheke. Chimene chitachitike, mundiuze chinthu chimodzi kuti kamene mwina tifuna tikusaini kapena. Ayi. Chifukwa amene mukuonesera mukhanga muna mufa muzungunirani. Muzungunigwisa ntchito. Muzungunigwisa ntchito. Ndi chimene nditachite, mundiuze kuti mufuna musaine kapena chani kapena ayi, ine ndiziwe chinthu chani chimodzi. Ndinamuuza chairman wa team, and chairman uja anandiuza kuti ah, contract yako chicho sitakambirana ndi ndani, ndi mzungu uja. And nauza kuti ah, okay. Then inauza ma guys a Bullets kuti ah, zikukhala bwanji? Ma guys anandiuza kuti ah, ife takambirana nawo anthu aja za contract yako, komano ife tikudikira kuti iwe udani, uyankhe, chifukwa ife sitingatani, sitingayankhe chilichonse. Nauza kuti ah, okay. Then namfunsa mzungu uja kuti ah, sono ma guysyo akuoneka ndi Bullets akambirana kumbali yawo, I think imwe akufuna kutani, athana, komano ine contract yanga sindikuiona yani pa table, zikukhala bwanji? Leo chanandiuza kuti ah, contract yako ma guysyo akufuna akupase ndalama mwakuti, komano ndalama sindikachula. Akufuna akupase ndalama mwakuti. Then namuza ah, uziwa ine ndi contract sinatani, sinagwirizane nayo. Ine sindikusaina chani, sindikusaina contract ina iliyonse. Nchifukwa chake unapita ku Simba. Sindikusaina contract ina iliyonse. Mawa ndikutani, ndikunyamuka, ndikutani, ndikupita. Tsono iweyo umati mawa kunyamuka, tikiti ya ndege unali utakonza kale? Nthawi imeneyo nayo kuti situation inense imene inkachitika, unali kukonzetseranso mbali. Naye ndikupanga kuti zikangoti mwakuti ndinyamuke. Wautali. Ndizibwera kuno. Ndikabwera kunoko, iwo ono ngati akufuna azapanga chilichonse. Unyamukenso. Ndizanyamukenso mwabwerera. Kodi utachoka kumene kuja unabwera straight ku Malawi? Ayi, ntachoka kumene kuchano nde apa ndifotokoza nimene zinakhalira. Utalikisa nkhani rupita. Ah, sindingadakisa. Kutalikisa nkhani rumani, unapezeka bwanji ku Simba? Deal ya Simba tu ndi after game ya national team ya Tanzania ndi Malawi. After ntapanga perform game iyi, panali anthu kuti ankakamba mokambiziwa Tanzania panopa pa social media waja anatani? Yamphamvu kwambiri. Anakamba za mwanayo and yana yatandigugula kale chilichonse and contract yanga onse anthu aja nayo tani, Akuwadziwa. Atayiziwa kale. Zinapezeka deal ya Simba ijano panali Azam, Yanga komanso Simba. Onse atatu amakufuna. Ndi zinazopezeka zoti ineyo no anthu oyambirira kuyankhula nawo ana ya Simba. Ene andiuza kuti contract yayo ndakhutitsidwa nawo, ene andiuza kuti chilichonse andipangira ndichoke kumeneko ndipite kuti Tanzania. Then nauza kuti ah, ineyo ono panopa mukuyeneka kukambirana ndi chani, ndi timu kayi, komano ine ndi inu zapopona tani. Ndi amakambirana ndi Bullets? Ndi anamba anokambirana ndi Bullets, komano matimu onse odi ankandipanga contact, even ma CEO wa Yanga, CEO wa Azam. Straight amakankhula nawo. Eh, amayankhula nawo. Then ine kongwathawiso kuti ah, ndiyankhula ndi nani? Timu. Ndi timu, mukakhale chilichonse mwamaliza mutani? Mundiuza. Mundiuza. Chifukwa ndinachoka tu chani. Ku Simba moyo ndi wotani? Simba sindingayeze moyo ndoti moyo wabwino kwambiri kwambiri. Timu kuikonda? Kwambiri. Amakukonda, umayidaliranso timu, imakudalira? Kwambiri. Mungokhala limene anthu ena ake ti ma injury namene amakhala amakhanga ndani andibweza mbuyo. Kodi umavulala vulala, umakonda kubwiza, umakakamira mpira papazi? Ah, basi injury imakhala nthawi basi, onengani kapena wina akaupangira chinthu choyipa kapena chani basi. Kuli Sakho kumeneko, Sakho I think ndi wakuseneko, mnyamata wazinjoyi kwambiri, amakonda kujowa nawe mumu kumajambulisa. Kodi mzako ndi Sakho? Best friend wene kuti munthu ona ndiye. Sakho umakambirana chani? Basi kwambiri mapanga motivate za mpira komanso macheza basi kaza family kapena chani basi. Simba administratively imayendetsedwa motani? Ndi timu yotani ukamayerekezera ndi Yanga ndi matimu ena? Monga muziwa, Simba ndi timu yaikulu Tanzania, timu yoti imamenya CAF timu yoti ingakhale timu yachimwana. Chaka ndi chaka imalowa. Timu yaikulu kwambiri and imene amayendesera zinthu zawo zabwino kwambiri. Mukasewera ndi Bullets kulilongwe, anakusiya panja. Unadziwa kuti uyamba panja kapena chilinganizo nachotani tsiku la Bullets li? Ayi, nthawi imene chaiso ndingati nazo ndiyamba panja and nthawi imene chane ndikuyamba ma games fana kumbuya ndinamenyapo 3 games consecutive yakuyamba. Yoyamba ya league. Namenya 3 games kuyamba, kuyamba nkumaliza, kuyamba nkumaliza, and chimene chinandisokoneza ndichoti kuteni kunachitika maliro. Nadziwa nkhani. After maliro aja nasika ngati ndinapuma game imodzi, chifukwa maliro aja anachitika ngati lero mawati ndi game and andiuza kuti sitingakuyuze kunyumba kutani, kuli kunyumba maliro, maliro. Ndi anandi sindinamenye. After game imeneyo ndinazabwera kuyamba no chani, training, and week imene nayo tibwera kuti tikubwera kumalawi, and ineyo chinthu choti munthu amene anamenya malo anapanga perform, sindinganene kuti kamene sanapange perform. Anamenya bwino. Anamenya bwino. Komano zinakhala zoti chipanda maliro Umayamba iwe. Ndimayamba game ya Bullets. Kodi kukusimba kucha umalimbana ndi ndani pamalo amene umapikisana naye malo amodzi? Tanda malo oti mungosinthana sinthana, so tinganene malimbana ndi ndani. Kwambiri nthawi mumenya malo amodzi ndi Sako, ndamenya naye malo amodzi, wina ku left, wina ku right, pena yethu kuyamba ino khala pa bench. Zimangotengera ndi mmene coach Coach akufunira. Ayoni. Koma ulibe pressure ina iliyonse kusimba? A pressure ndilibe nayo nga pano pasi chaka chachiwiri. Namva kuti anthu amakuderera kumene kucha, masapota chani, kenako unadzakhala darling, munthu woti basi amayimba za iwe, Banda pita, Banda pita, Banda amakukonda. Amakuderera poyamba, koma adazamba kukonda chifukwa chani? Aziwa ndimene ati timu kakhala wapita timu yachilendo, anthu amakuderera. Ontaonenso even Bullets china chimodzimodzi kuna mosabisa. Anthu mapale amaderera, eh? China chimodzimodzi da mwanayi mwangontenga kuchoka kuchani, ku under 20 kapena chani, ankafuna zimenya reserve. Inamva choncho kuti Bullets ankafuna ati uzimenya reserve. Ankafuna zimenya reserve. Komano coach ndamana uzati ayi. Pasuwa. Mwanayi simungamumesa. Kuti Pasuwa jani za mpira? Kwambiri. Amadziwa zochita? Kwambiri. Soseka chani? Kwambiri, mawe kuno kwalibenso. Okay, mayi kuno kulibe. Aya, kwambiri. Chabwino, kodi Peter, player amene amakusangalatsa kwambiri kumalawi kuno ndani, current generation? Ine ndimafira mbiri Joseph Kamanga. Umamfira Joseph. Kodi iwe umakonda Bullets, ndiwe supporter Bullets kapena supporter ndani? Sindolengera kuti support. Iya, ndangofunsa funso, ngondiyankha pamenepo. Eh. Iwe amasapota chimene? Players sakhala team. Sakhala timu, koma ankolo wako ali ndi timu, Griffin. Amasapota ndimene. Mayi akonso ali ndi timu. Mayi anga amene asapota Bullets. Eh, mayi ako ni Ngoti okay, family yako athu yonse masapota. Masapota Bullets. Koma ine ngati Bullets ngakhale team, chifukwa idapezeka Bullets ndi pa offer ine, Wanderers ndi pa offer ine. Ukamenya umene Ndikuoneka ukufuna. kwambiri umene. Joseph umamfira? Kwambiri, ine bila amasangalatsa Joseph. Kunja kwa dziko lino? Kunja ndimafira Lionel Messi. Messi, chifukwa chani? Basi, mene amenyera mpira mene amasangalatsa, mafuna mwina nanenso ndimakakale. Utafika yonchicha umasapota timu yanji kunja? Ya Man City. Kuyambira ichi? Yambira kalekale, Man City nambo sapota kuti. Umasapota City chifukwa chani? Umasapota City chifukwa System imene mamenyera ndi mene amasangalatsa. Oho, pressing football, iwe umakonda chonchicha. Azosunga mpira, usunga kuti. Mpira wako ukuona kuti kapena umafuna utafika nawo pati? Ine nthonera ndi chimene not player aliyense amafuna atamenya mpira ku Europe, so timafuna kuthera ku Africa zosadana zosatheka. Ine ndimafuna nditamenya mpira ku Europe and matimu atakhala kuti kunokoti ngoyika dziko langa pamapo, kuti mwana uja panopa I think amenya timu yaikulu kapena amenya league yabwino, and kuzikanso zina langa kuti aliyense akhala kundiziwa. Akuti watchuka kwambiri ku Tanzania. Ukamayenda mtawuni, kaya kufika kamwina kudusa pansika, anthu akumavuta masapota amenewo, "Pita Banda, pita Banda, pita Banda." Zikumakhala bwanji ku Tanzania? Tanzania ero magayizi amakonda kwambiri mpira. O, dziko lichenda mpira. Eh, kunachunga amakonda kwambiri mpira and anthu ajaso kwambiri amakonda kwambiri mpira, komanso kakhala amakonda player kuti khala upanga perform bwino ndi amakhala kuti akukonda. Sindinganene kuti nthani ake sangandide kumwe kapena sindipanga perform bwino, komano kwambiri amafuna kupange motivate kuti panga perform bwino. Iwe angakulowese pa bingu paja ndi Bullets nkumalimbikira, umabwiza anzako pamene paja, anthu otonana nawo timu imodzi. Unamva bwanji Bullets itatuluka? Ndicho ndichoti ndifanira ndinoti mpira sio nzimenyera kapena kuti mwina kapena ndimene ndi m'bale wanga kapena chani. Mpira aliyense amenya kuti azikonzere chani mbali yake. So ndingani kapena mfano ndimenya mwina kapena ndi Masambani kapena ndande mzikhala mwina kapena mwina chifukwa ndimacheza nawo kapena mwakuti ayi. Current generation ya Bullets alipo amene akukusangalatsa? Panopa nthawi timu yonse ndisangalatsa, panopa mabule ambiri Bullets amene akumenya bwino ambiri. Pangolini wamuonerapo, CR7 mangu? Namuone, ndinamenya naye. Ukumadziwa bwinobwino? Nandikonzi. Pali tsogolo? Kwambiri. Lotani? Tsogolo ndilabwino ene, nditsogolo kwambiri. Fanati? Kwambiri. Chabwino, ndathokoza kwambiri kuti munatilola kubwera kuno kwanu, ehe, kumadzacheza kapena ine tokwagogwa. Ngomasokwatu. Kwagogwako kwanu. Chabwino, ndathokoza kwambiri koma kuti tinacheza, zikoma kwambiri. Peter Banda, kumalizanso program ya Mtedza Mtedza Time Sport kuchokera kuno ku TTV. Ndathokoza kwambiri kuti mali pamenepo, komanso munali nthawi yoti munatha kuonera program ineyi. Ngati nkotheka, tidzakumanenso program ina yosatira sabata mawa nthawi monga tinayambira ija. Ndine mkonzi komanso muulutsi wa program iyi, coach player Peter Forte, alolalole akanakane wa Times Group. Lero timacheza ndi Peter Banda. Keep watching TTV.